En la cima de una montaña olvidada se alza un templo cubierto de musgo y leyendas. Antiguas civilizaciones adoraban a deidades que, según se dice, aún susurran en la brisa. Los lugareños hablan de ecos que retumban en noches de tormenta, resonando con los lamentos de aquellos que desaparecieron. Cada piedra, cada trazo en sus muros, cuenta historias de ritos que desafían la lógica. Los arqueólogos han fracasado en desentrañar su pasado, dejando más preguntas que respuestas. Este lugar sagrado nos recuerda que la realidad es a menudo más extraña que la ficción. A veces, la respuesta no es el fin del misterio, sino solo el comienzo de uno mayor.